Kamanginang, karena kita masih menunggu beberapa saat kehadiran UPI Purus karena masih di perjalanan. Jadi kita tunggu sebentar di tempat. Jadi jika keluarga sudah tiba di kompleks gereja ini, bisa kita menunggunya sebentar. Di Hamua Manginang, Allah tetap doh kita menjalankan prokes. Kami minta dengan sangat kita semua memakai masker. Kita sudah Hamua Kamanginang, karena kita masih tetap menjalankan protokol kesehatan. Molo adong naso membuat masker, adong udah tersedia di Jolo masker Hamua Kamanginang. Kami mohon dengan sangat kita semua menetapkan protokol kesehatan. Mau lihat
manginang alneng bongot mahita tu parsorat tadi bason jalneng banotama makene amang Padita Fritz Henry Hutapea tu bagas jeroon alani rim mahita jongjong. Marede Mahita sian nomor 350 tolu ayat sada sahat tolu. Hamudongan saha porsiaon namar pungudo hita nuaeng di bagas joroon lau paborhaton dongata Padita Fritz Henry Hutapea namar tangiang dohita tutuhata anggia tarapul sudi keluarga doh pinoparna lau susut nama dok moliate dohita tu debata siala saluhut pakobasion pinatu pani amang Padita Fritz Henry Hutapea sarjana teologion saliling nguluna atong songotad dan iholong ni rohata tu keluarga doh tangyang tatu debata jongjong mahita tadi
aing pasang Tuhani. Martangi yang mahita Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alani dosa nami jala di panguluho do ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluan hami asi maroham di hami sai ajari jala sai apuli mahami asa unang madeli hami alanong di jauho dongan namion Padita Fritz Henry Hutapea Sarjana Teologi Patugu maha porsion nami jala pabenget marohanami makirim di hangluan sogot asahot hami marpakirimon dinalah madalani dalan sidalanan nami nanaing pasatomu dope tu hami saitai tirohanami tuho ai hodo si pangapul jala hodo haposan nami namar sigatung tuhodo hami saha rodi hasusudani bohal nami amen hudul maham. Yesus toniku hodo sakit kok dihona madiriku rodinasa kaki. Opui eporus nahu sangat dihami amang preses dohot amang ketua rapok padita HKBP damang dainang pangulan agok tiki dohot keluarga besar namar habut niroha ucau kami ma riwayat hidup amang padita Fritz Henry Hutapea Sarjana Teologi data pribadi Goar Padita Fritz Henry Hutapea Sarjana Teologi Opuni Sinauli Inganan dot ari hatutubuna ima Lubbalubu Senin 22 Mei 1982 Ari tardidi Minggu 25 Desember 1982 maka tidakon haporseaun Minggu 15 November 1976 majalo tohonan hapat di tahun Minggu 26 Desember 1990 di HKBP Binjai Resort Binjai marhasohotan di hari Jumat 20 Juni 1910 Goardot Margani Inang Nanialap Nasida Inang Maria Buru Simamora Inganan Ariatu Tubuh Sabtu 15 Agustus 1970 Torop ni poparan natininggal honna Sada Frederick Joseph Hutapea 2. Fiona Yosefina Hutapea Dot Amang Marga Silaban Dohot Buru Nasida Sahalak Ima Sinauli Tolu Eunike Dorotes Hutapea
Opat Betsy Belinda Hutapea. Persekolahan Nabi Nulusna SD tahun 1968 satu 1974. SMP Negeri Onom Medan 1975 satu 1977. SMA Immanuel Medan 1978 satu 1980 sada. STT HKBP 1982 satu 1980 walu. Ulaun Nabi Nulus Nasida sada, kandidat pendeta HKBP bertugas di kantor distrik Medan Aceh 1 Oktober 1988 sampai dengan 15 Juni 1989. 2. Kandidat pendeta HKBP Resort Padang Sidempuan Distrik Tabaksel 15 Juni 1989 sampai dengan 15 Februari 1990. 3. Kandidat pendeta HKBP Pardomuan Resort Duri Distrik Riau Pesisir mulai 15 Februari 1990 sampai dengan 1 Januari 1991. Pendeta HKBP Resort Pardomuan Distrik Riau Pesisir 1991 sampai dengan 15 Oktober 1999. Pendeta HKBP Resort Martoba Distrik Sumatera Timur mulai 15 Oktober 1999 sampai dengan 1 Februari 2004. Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota Distrik Banten mulai 1 Februari 2004 sampai dengan tahun 2010. Pendeta HKBP Resort Perumnas Klender Distrik 8 DKI Jakarta mulai tahun 2010 sampai dengan 1 Maret 2013. Pendeta HKBP Resort Kebayoran Baru Distrik 8 DKI Jakarta mulai 1 Maret 2013 sampai dengan 1 Mei 2017. Pendeta HKBP Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh mulai 1 Mei 2017 sampai dengan 15 Juni 2021. Ketua Komisi Pengembangan Sumber Daya Pelayan KPSDP HKBP periode 2020 sampai dengan 2024. Dan terakhir, Pendeta Fungsional HKBP Resort Kebun Jeruk Distrik 8 DKI Jakarta mulai 15 Juni 2021 Sahatu Parmodingna tanggal 10 November 2022. Hari ini Parmodingna Senin 10 November 2022. Umur di Parmodingna 10 tahun 5 bulan 20 tulu hari. Tuudian Selasa 15 November 2022.
Hatani debata natar surat di Heber 10 ayat 7. Ingot tamuma akan namanguluh kamu. Napa buahon hatani debata Tuhamu. Ujung ni perdalanan nasi dama berek kamu. Jalatiru hamuma hapor seaon nasida. Kantor Pusat HKBP Peraja Tarutung 15 November 2022, Biro Personalia HKBP Mauliate. Nuaing masuk mahita tu na pasahaton hata tu keluarga parjolo sian utusan ni huriata HKBP Kebun Jeruk pinasaat ma tiki tu amang situa tarigan siaturi. Na parjulu mauliate tapasahat tu debata di siala partikian naung pinasahat na tuhita bui hita pungu di bagas joroon nahu parsangabihami opui epurus suang sunguni nang amang preses distrik Walu dohot Tuhamo amang dohot inang padita na dohot apala di bagasan Tikyon. Secara khusus Tuhamo keluarga ni amang naung jumulo dialap tuhata amang pendeta Prit Hutapea na tapa adop-adop apala di bagasan Tikyon. Mewakili HKBP Kebun Jeruk sahalinai pasahaton nami turut berduka cita Tuhamu saluhutna di siala naung dialap Tuhan amangon sian tonga-tongata lumubima sian julumuna keluarga. Sudido tersonggot, sudi merasa sedih, ai songon haroroni petir di siang bolong. Buasa huduk kami songoni, aina di hari Minggu di pelayanan pukul 10. Suang songni nang di acara puncak para heheon seksiama tung suadung do nahurang berengon. Alai sakap ni debata di juma amangon na tuari manugot tu inganana parsato kinani. Tu inang terlebih anak-anak dua dari HKBP Kebun Jeruk kerana Tuhan memberikan kekuatan, memberikan penghiburan di sepeninggal amang ini. Tuhan memberi yang terbaik. Kurang lebih sada 1,5 tahun hita marsaur di HKBP Kebun Jeruk. Gudang nauli, gudang nadinggan, diajarhon amangon di tonga-tonga ni huria HKBP Kebun Jeruk nang di akapar sauran lumubi ma tuhami akapar halado anggiat ma bui hu ulahu kami tutiki arina nang ro asa tung tarida
parbue ni pangajarion panugun-ugun ni nasida. Dus ni rohat tado amanginang ikon sian HKBP Kota Tangerangon ma pabor hatota amangon tuinganan na parpuri. Anggo sakap ni HKBP Kebonjeruk tegas sami madok ikos sian ihado pabor hatota. Alayala pangiduan ni keluarga ala lilingdo totong amangon melayani dison. Dioloi hami, dioloi amang padita sirait pangiduan ni keluarga sanon ma amangon taruhonota tuingananna na parpuri. Di patulus Tuhan menon perdalanan tu tempat pemakaman sahalinai di pasu-pasu Tuhan mahamu keluarga Horas. Maing pinasahat ma tiki tu na mewakili studi partohonan Padita HKBP na pinasahat ni amang ketua rapot Padita HKBP Mang Padita Maulinus Siregar. Puji-pujian dot hamalateo ma di pasar rohat tu amat tadi bata perlinggan basai na mangaramoti hita dot na papungu kita di bagasat tikion na hinormatan upi purus HKBP amanami Preses Distrik Walu DKI Jakarta suninang akadong Padita dot akapertohonan asing na dong ditungan-tungan di Huriatta lumubi mag keluarga na hinaholongan keluarga ni naposona mong palita Pritsen di Hutapea ilang buru si Mamora solinak sudiak kaya nakon nasida di bagasan asat ni Rohado ita itikyon di bagasan habuk ni Rohado hita di parpolohat ni naposona mang Pandita Pritsen Henry Hutapea. Takas dobe tinada mangon di kampus suninang dung kabi Padita salah Padita na burju tak pula gudang Makataya mangon alai orang yang selalu bekerja keras memiliki prinsip dia kaulona suninang di setiap sikap. Atas guarni sudia Padita inang dot sudia keluarga atas nama seluruh pendeta HKBP 2019 orang kami mewakili teman-teman yang tidak dapat hadir di tempat ini karena berbagai pekerjaan dan tugas-tugas termasuk dari berbagai tempat yang begitu jauh tetapi menitipkan pesan untuk keluarga songena pasahaton habuk ni roha di sudia kadongan Padita narong di sandok HKBP-on ala niu pasatami ma hanta habuk ni roha nami tu sudia keluarga kami merasakan kehilangan merasakan habuk ni rohamu duka cita yang sedang dihadapi oleh keluarga pada saat ini. Tangyang nami sudia Padita nggia ma di pargugi tu hatamu terutama kakak ya diberikan kekuatan saya dipergugui hamu jala tu hatai mana mangapuli hamu anggia margugu mengadupi si taunonon terutama kepada peperannya kami menitipkan pesan untuk anak-anak yang ditinggalkan oleh Pendeta Pritsen Hutapea ini supaya tetap kuat dan tetap tidak lupa untuk melanjutkan apa yang telah diwariskan oleh orang tua kita ini dalam pelayanan yang cukup beragam di beberapa tempat, di beberapa distrik yang telah turut memperkaya pelayanan di berbagai tempat. Apa yang telah ditinggalkan diwariskan oleh pendeta ini
akan diingat oleh jemaat dan akan semakin mempertebal, menguatkan iman percaya mereka dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Alani pasu-pasu Tuhan tama, Frederick, Yuna dengan namang Silaban, Ernike dan Betsy untuk tetap setia dalam Tuhan, tetap memberikan perhatian bagi gereja Tuhan yang telah dilayani oleh Abang Pendeta Presiden itu ya. Tuhan tama nama sumaswinang pergui mahamu tetap kuat, tetap tabah menghadapi duka cita ini. So ini mara hatasyak kami mewakili sudah pardita ni HKBP. Saya Tuhan tama nama ngaramoti masuk hita jala mangalior di hita gugu. So ini marang kakak atau mahamu ipas subuang musi gugumu lau mangula kaulah sigano pari madalani akaril nguluna jala tani Tuhan ta nabi nasani Apostol Paulus bisa 21 mana gabi apul-apul doa gugur dihamu Kristus doa ngulua diau labadulang hamantian dak pola gangguru hatta disi ala sudedo hitai komate sudedo hitai komamulusi lau madapotun ngulu sisa liling-liling naik bagasan hatan itu hatai mahamu mengalupi nama saon asa toktong benget tamu di bagasa Kristus Yesus tu hatai asa totong margugu hamu mamulus arsa ni roha mamulus si taonon nasonggop di tonga-tonga ni keluarga ta mulai temanang di huriata kami pi Tangerang Kotaon na mengalih honingan anon di hita lau selumubi ala sangado na posone mamulus seperti kian makubasi tonga-tonga ni huriata taon di tonga-tonga ni HKIP Tangerang Kotaon obarna ucata tami naking orang lebih 6 tahun namangate do inang patuluhon haburjio dohot bulus ni rohani naposone makubasi di tonga-tonga ni huriata so ni nang sudiak kaparalado ruas ni HKBP Kebun Jeruk dung sahat barita jala dung di share informasi di grup ni Pangulan Agu Tiki di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Vitor Hatopdo di Hobasi Huriatana di HKBP Perumna di HKBP Kebun Jeruk nakpe sanga adong ngaka informasi na berbeda alai mulai ate mata do tutu hatta bulu hitai sora martangi yang jala papur haton na posonai siya tunga-tunga ni bagas joran itu hattaon ala ni sai di bagasan sadatangi yang mahita pasal tutu hatta anggia margugu keluarga na tininggal ni naposonai so ni mara hata pulapul siya kami dohot tangiang do pos ni roa tutu hatta yang giat margugu sudi keluarga mengadupi si tahun nonon mulia tema marsanga maribata marhiti-hiti akan masa di tonga-tonga ni nguluta amin horas malita nueng tauduti mamandau kata utusan pimpinan HKBP na pinasad ni amang preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta amang Paldita Bernard Manik. Sian sendok pimpinan HKBP Opui Porus Pardita Dr. Robinson Butar-Butar amang Sekretaris Jenderal Dohot Tulu Kepala Departemen Tulu 22 Pareses Parjolo Pasahat Dot Tuinang Borusi Mamora Dohot Sudi Keluarga Madohot Dohami Marhabuk ni Roha Makilalahon Porat ni Situhuhon ni Inang Dohot Sudi Keluarga di parmoding ni amat tapat di tanah taholong yon hirim rohanami mulubui hami dohot maneya hinaborak ni natina muna inang bui hamu makilala hod lumubang pakilala muna ala dakolak kamu manaon dohot maneya si taononi alai dohot tami sudi akan makaholongi nasida laos merhiti omma Kupasahat kami mau liate tusudi keluarga
di pengabdian dedikasi ni amang paditaw saliling dinguluna pola ikon marbahir jala gudang tiki na dipake makubasi hurian itu hatta alani si patamat seotik tiki na tu keluarga ala pamilihonon ni dirina makubasi hurian itu hatai si sadok hakabipi secara khusus akka hurian akya hinubasanna pasahaton mauleti gudang tu sudi keluarga naung mendukung merelakan dohot manangyakon amang paditaon saliling pakubasionna hatan itu hataima tong gomal gomos ditiup hamu tubaga sarrohamuna laho mangaliho gugu dohot pakirimon nay baru di panading niamang paditaon na mangula dototong tu hatai mangurupi marguguihon dohot mangalehon nasa narekot di bagasang ngulumuna manguduti pardalan ni keluarga di panading ni padita nata holong yon margugu masuk di keluarga margugu mainang secara khusus laho meneruson pardalan ni ngulu tuari na mangihut pinarguguan ni tuhatta songonima hata pulapul nabuhu pasah tami mauliate ma di tuhatta mauliate ma di hita saduna. Dorang so pinasati ki tu keluarga laho mangapu marede mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di pasahat rohanami itu amat tadi bata perdenggan basai nahu persangai api hami jalan nahu haulongi hami opui eporus HKBP Pareses Distrik Ualu DKI Jakarta dohot sudi nahu haulongi hami amanami inanami padita dohot sudi perhaladu rodi sudi tahe ruas ni hurianai dison hami sian keluarga dok mauliate di sudi pakko basio muna
iman di parmoding ni amanami na burjon. Pangiduan nami tu amat tade bata. Sai di pargugui mahamusudi makubasi hurianai. Dang boy gudang kupasat tami Tuhamu amanami inanami sudi na makolongi hami. Holan mauliati gudang do na boy pasaton nami Tuhamu. Sai di tabayamat tadi batama dihita hai pason dot akalas ni roha. Tuhat tama nama masu hita saluhuna butima sian hami keluarga. Laudutima parsaurata marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni todi porbadia, amen. Alai naing matakas boto muna alia kadongan, taringot tu akan naung modingi, asa unang marsak kamu, songon akan naliban, naso marpakirimoni. Ai molo porsea hita, naung mate Yesus dot hehe, sadok togi hono ni dibata do rap dohot Yesus nang akan nong modding marhite-hite ibana. Didok hata ni dibata nunga tarbod hamatian tu bagasan hamunangan. Aido saido sorop ni hamatian jala patikido gogo ni dosa. Alai mauliate ma tu dibata naung mangalehon hamunangan tu hita marhite-hite tu hata Yesus Kristus. Haleluya martangiang mahita. Alia manami na dibuan wagijang mangasaon holong ni roham uhud marningot pakkokopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di hau binar silang narodo hami tu jolom pasahaton arsak ni rohanami tuho didahodo hami namarsak jala na martutukian pa ado-padok bakke ni dongan nami Padita Fritz Henry Hutapea sarjana teologi naung sirang siak kami sinirang ni hamatian.
mari lilu dohami do mata nami jala macedok dok rohanami tarlobi sude keluarga tininggal honni dongan namion sai bereng jala tatap mayana kon nasida nang akka sisol hotna todim to diperbadiai ma nama dongani margogoihon uhud mangapuli nasida nunga salpungolu nisada amasian tonga-tonga nami nunga ditinggal hon sude pinar hamaulna keluargana nang parsauranna di huriamon nang hami pe sai paingot mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisu kami anggia tersunggul hami mamikiri ujung nilaka nami siantanoon taiti marohanami dopako asa marha porsiaon jala marha toktongon rohanami betu ho asa marsigatung tuho hami saliling di tanoon dope hami asa terbaik kami muse madapot toko di bagasan hatiuron dohot hasangapon jalo matang yang namion marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin. Damini debata na sumurung sian saluh naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Apkadongan nahinahulongan na tongon marhabut
ni roha. Keluarga besar Hutapea, songoninang keluarga besar Simamora. Secara khusus sudi dongaku padita di HKBP Nabuiro di Bagasan Botarion. Dohot na subuiro na manangyakon ulota sa derion di nganan ulot tabi di Sando Indonesia on do durun Indonesia on. Tarlumubi ma di Angginiba Anggi Boru Maria Boru Simamora. Dohot opat yanakon nami do boru nami na marhabot ni roha syala nunga borhat sada siak kita sada sian padita ni HKBP na satia na burju mulaulaon sahat tu hamomodingna kupilit hata ni dibata nanaing mga puli hita patugu rohata patugu haporsyota di nanaing tapaborhat sa tokinari padidaon padida Fritz Henry Hutapea sarjana teologion tuinganan parsatokinani imana tersurat di buku pangukapon biddu 14 ayat 10 saat rodi ayat ayat 10 ado bi. Jadi hubege ma soara sian Banua Gijang namandok suraton ma martua ma akan mate di bagasan Tuhani olak neon tutu Ido todii macohot manasida sian paru kilon nasida ay namangihut ma tunasida niula nasidai ido sahatna tiki naeng dipilihon padidaon nguluna Uju marumur 20 tahun ibana. Ima di tahun sadasia walu 2. Naing masuk maibana tu sekolah tinggi teologi HKBP. Di TKI nunga tingkat 2 au. Naing masuk maimana tingkat sada. Secara khusus do dipanggil do ibana tu au asahu parade ibana menghadapi ujian masuk di STT HKBP. Ala amangudana parbajabi Imam Mantri Manalu kolong situ tu rohani mantrion tuamuku inoku do tuhame alani ditadama au dipangidom mahuroa asa au paradi bana saminggu asa boy lulus alamat sebahat naneng masuk maibana jalama muka siani di bagasan pikirak do Fritz Henry Hutapea molo taetong memukasian sada sia walu 2 2002 40 tahun mak dipilih ni bana nguluna tuharajaon ni Tuhani 40 tahun sapartolu sian nguluna marsia jari bana mangaradi 1 SMA alai dung tamat ibana daholan harajaon ni debata huria ni Kristusido di simajujugna di rohana di pamatangna
dipilihon ibana nguluna. Di Tabaksel, di Riau, Riau Pesisir, Medan Aceh, DKI, Banten, Mulak Muse tu DKI. Kamu kadongan dinggat do pabutonoku tuamu. Di tahun nasalpu sian nasa rohana secara terbuka. Marhite komunikasi WA di patolhas do ibana do tuau. Na ujui nungaluja di lala ibana. Uberengi pas do ibana, bahasa di dok luja. Ala huingot mahya ibana laho pabagason di HKBP Sudirman kolaps. Ujui nunga hampir 34 tahun ibana memilih nguluna tuhuriani Kristusi HKBPI. Ido ibana matuau abang nina ima solhot na upui dang nina abang uapa eret mau jono tu inganan niya kaya nakoku ay ngaluja wilala unang mabain biau pa di resort fungsional ma di Tangerang jonok tu Tangerang abang ma manut Tuhan. Ayah dong dosa itu dinai bana. Alanima rapat pimpinan HKBP menempatkan di mana tu kebenjuruk asa jonok onom tu 7 kilometer sian keluarga. Jala hubigi siapa di teresot dang di kebenjuruk ibana marborngin. Aladison. Lu bisa dah 1,5 tahun ma dilehon ibana nguluna tu keluarga. Alai song nileleng ibana holan memikir hon pamatang ni Kristusi. Mangalehon nguluna marmahani huriai menjauh halak tua porsiaon. Asa godang na tugu ha porsiaon na godang na tarpasu-pasu. Alai horo dibereng ibana do di pakatayon partodion na do tuani jono na maaw lehot jo purus nami tiki diau asabuyaw rap dohot yana koku nang paupuk nakuboto dakuingot dungira ngahu bereng ibana di Facebook hiramar meam dohot paupuna itu teh alaina di hari minggui marjamita do ibana taringot tu hari ni Tuhani jala di hari ni Tuhan mangyutom maliaki songonang hujamitahon dang apala bahat di leon debata mamikirhon akan najahat alai gumudang do di dok debata marhite panurirang maliaki taringot tu akan setia mar debata akan nama noba ibana akan nama biar mida jahuba adong opat pasu-pasu tu akan setia sada sieni imana huodolhon natuari hari minggu di jamita imana diramoti debatado akana makobasi bana jala songon paditan ya HKBP hudo sahat tu hamatean jaladung hamatean diramoti debatado akan apa sonai alani do hama kadonga dinanaing tutupakuan non batangon hata ni debata di pasahat sikak ni Kristus ima diramoti debata maho lau ruar dohot lau bongo alai di perdalanan nakki namo kadongan hurimang rimangi songonon ayah do sakak mu Tuhan ubana
pas apalah di Jakarta mau dinganggikon out di Sumatera hianau daktar bain auro adong do nida inang Maria do dia muaka anak do buru nami obat tala bahata kadongan na moding di Jakarta ndang tarbain ni purus ro alai moding ma amung mon pas di son epu purus ni AKBP na menugaskan di mana tu son di sona unwaing lau patugu rohamuna supaya kalian dikuatkan oleh Tuhan, supaya kalian dihiburnya, supaya kalian merasa pasti dengan firman-Nya yang baru saya baca tadi. Bapa sudah selesai pekerjaannya, dia sekarang istirahat. Martua ma akan mate di bagasan Tuhani olak nion, masohot manasida sian parukilon nasida. Nunga masohot ibana siam perjuangan pendeta HKBP yang memastikan supaya HKBP tubuh Kristus ini tetap beriman, tetap bergantung kepada Tuhan kita Yesus Kristus, yang berjanji kepada kita yang percaya, barang siapa yang percaya kepadanya akan memperoleh hidup yang kekal, dan dia terus menemani kita sampai akhir zaman. Ami akabadita songon ibana memang ido terus tanya ko kami huriani Kristuson upeli kami ngulunami siam menugut nyari sampai tu borngin uju hehe satu namudum daholan manangyakon sude ruas ni huriai do doi di patupa ibana doi di bagasan 34 tahun uji sekolah nunga di partodi 6 tahun mar sekolah alani macohot ma baru kilon dia sekarang bersuka cita bertemu dengan yang menciptanya, yang memanggilnya, dan yang berjanji kepadanya dia akan menyertainya sampai akhir zaman. Juga ketika dia nanti kita antar di bawah tanah, Allah yang maha agung itu memeliharanya sampai akhir zaman. Sahalinari martua ma ibana alai huduti mamando martua ma sude keluarga besar nih padi tahun ainunga dipeleo kamu ibana songo dileleng tu pamatang ni Kristusi dang lupa tu hatta Yesus tu sude na pinasahat na tu na posonaon dang lupa ibana tu hoinang di hari-hari naneng roon dang lupa ibana Tuhamu naopat dang holan di sudut nuaing alai mar sudut ima tiupamu ditatap ditangihon debatado jauh-jauh ni akan ang pinatigorna jauh-jauh muna di hari-hari naneng roon alani songon nang pina nido ni preses tanakin mau lihat mah di pasat HKBP Tuhamu keluarga besar Hutapea tapi terlebih kepada keluarga pendeta Rich Henry Manalu ala nunga di leo kamu amung munaon tu pamatang ni Kristusi nuaeng nunga dibuat debata ibana siak kamu nungaluja ibana salilingon jalan ngatar pasu-pasu mangihut ma tu nasida niula nasida mangihut ma
akan adenggan naung niulani paditaon di HKBP tutu hatai mangihut ma nang niulanai na akan adinggani te keluarga Padita Prince Henry Hutapea. Asih marwan itu hatai nang dah songoni hamu na opat doh oparamuna didongani di batamamu di hari-hari neneng roon totu tarilu ilu dohamu nuaeng jala mungkin berhari-hari ke depan. Au songon wakil ni sude kita Padita memohon kiranya Tuhan menghibur supaya engkau masing-masing keturunannya tidak terlalu berlama-lama tinggal dalam kesedihan. Biarlah Tuhan mendatangkan sukacita demi sukacita kepada keluarga hambanya ini. Amin. Martang yang baik. Puji kami kuar muali Tuhan di batas itu lusada naung palumehon naposomon Padita Prince Henry Hutapea sarjana teologi tuhuriami satia ibana makubasi ho makubasi pamatangmi saliling 34 tahun jala 40 tahun Tuhan mamukasian na di paradibana dirina gabina posom nunga bahat naung tarpasu-pasu ala niulaon na nunga bahat naung togu aporseon na ala niulaon na nunga bahat ali Tuhan na gabi pistar mangadupi ngolu-ngolu di Portibion ala ni pangajarion na nunga bahat naung tarapul Tuhan di bana dina mangulay bana mangapuli ruas ni pamatang mi namarsak nunga di lehon ni bana sude gogona ngoluna nadong di bana asa martubur Tuhan hapor siaon ni ruas ni huriam di HKBP ima aka ulaon nai ale Tuhan ingot mai jala dina di ingot ho di hari-hari naneng ro sudi nadinggan pinatupan ni nabosomon di tonga-tonga ni huriami ihut ma Tuhan ingotonmu na tinadikon na imadongan nasaripe nang yanakon na dohot poparan na asimaroham Tuhan di hari-hari naneng roon molo masa akan maol di ngolu nasida marsada-sada ingot ali Tuhan naung pinatupan ni naposomon sarihon ma ramoti ma dongan nasari peondo oparan dina di dungdung nasida akan narikot di ngoluon sita-sita natibo patau mali Tuhan nasida makilalahon natutudo hatami di sariokodo uluni aka poparan ni naposomon langholan di suduton alemar sudut-sudut secara khusus ma Tuhan loas mahami manangyakon inang buru simamoraon leo madibana gugu na dipakeho oleh Tuhan pahehe anakmu Tuhan Yesus Kristus sian hamatiani asa margugu ibana mangadupi parsiranganon pakulingi matod dina asa pos rohana diho na apulahan mu di bana di hari-hari neneng roon jala sarihonomu do nguluna marhiti akadalanmu naso tardungdung rohanami akan aposomon
asima roham. Satu kinari paborhaton nami ma naposomon asiroham dongani ma sudi nahina holongan na tina dikonna asiroham tong dihami sudi akadongan na padita asa hot hami Tuhan manguduti ulaw na dinggan nong pinatupana asa nang hami ali Tuhan apulam sian habot ni roha ala borhat sada siap kami na walongi hami dongan nami kinongosmu tu pamatang mi mamaritahon barita naun moliate madigo utang ako kami maha kabipi di hari-hari naneng roon hot maho hu pangasaw kami diulaon namin songon akan aposom nang songon akar ruas ni huriam asa nakpe masa parukilon masa habot ni roha ingoton nami doali Tuhan na ditatap ho jala ditangi hoko dohami mangido asini roham mau lihat madiho marsangap maho nang dina marhabot ni roham marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Makadongan makaliangi batang ni Padita Fritz Hendrio laos marede mahita nungalau dongan deba tunadau mandapoton deba tata dialapi suruanna tuba nuagijangi diramoti Tuhan de batamaho laho ruar dohot laho bongot olat nion rodi saliling ni lelingna. Amin. Tutup mah.